Sur Moradio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Moradio. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Moradio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. E vwala, biensir, mo swet zot tou labienveni atraver lezond de moradio.com. E biensir, zot pe ekout lemision ki la avek zot tou le vandredi swar, ki s'intitule, biensir, Sega Sans Frontières. Se mwa, Mister D deryer lemikro, e se zot devan zot ordinater. E biensir, se swar, zot konn tre bien, zot bann ti sega a la demann pou zwe a la deziem er de set emision. Alor donk, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan les ou dan lwes dimond, mo swet zot tou labienveni. E mo dir zot bonn ekout de Sega Sans Frontières atraver lezond de moradio.com. Si zot finn brans zot, sa vedir zot finn bien branse atraver moradio.com. Si zot pe tann mo lavwa, sa vedir zot pe ekout lemision Sega Sans Frontières. Bienveni a zot, la kot zot ete dan lemond, ankor enn fwa, mo swet zot tou labienveni. E mo espere zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar atraver moradio.com. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Stéphane Roll, a Jocelyne Cotte, Ashou Acha, Gérard Peka, a Patrick Tailaman, epi osi a Zozi One. Sali a zot, Josie Lachman, bienveni atraver lezond. Ayo! Sakenn so per, mama. Ay, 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 ay. Ankor, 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 ankor. E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Lucien One. Salut à toi, Lucien. Gramatin kouma mo leve. Le matin quand je réveille. 6er, mo ti ankor leve. Mo lamour ki ti lor dan mo lame. Li pa ti ase pou lamour fini. Mo ti kas-kase dan lager. Premie koudpie mo ti vann vane. So marmit ti kari lor dife. Dibwa pe brile dan so fwaye. Fam pou mwa, twa mo pa bizin. Mo zenes la fini dan prizon. Alala, mama poul ti pase. Zet so kat piti lor sime. Tou seki li trouve tou manze. Parski to kone li le bolero. Samem ti fam ki ena de mari. Samem ti fam ki ena de mari. Fer grenad li pa pou fleri. Ala li la. Fer grenad li pa pou fleri. Soulie verni ki ti eklatan. Ki so zeme na de pa. Napa mwa ki pou rann gamin. Pa ankor to dir mwa mo. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Jonathan Kevin e osi a Yannick Anaël. Salut à toi, Yannick. E biensir, zot pe ekout lemision Mizik Sega San Frontier, ki la avek zot le vandredi swar. E mo espere ke le son pas tre bien se vou. Ayla pe dir serye, nou pe fer enn ti emision, Yannick. E twa, mo espere to korek. Awa, awa. Tout lanwit, ayo. Ti fam ki ti al rode, ala li la. Ayo. Fam lazenes, wi, wi, fam lazenes. Fam lazenes, mo papa to me frer to garson. Te zalou ta fam. Te zalou ta fam. Te zalou ta fam, wi, to me frer to garson. Fam la ti pe dir, to pou mo rann to letan. To lakaz beton, so galan ki pou asiz ladan. To zalou to fam, wi. Te zalou ta fam. Te zalou ta fam, wi. To me frer to garson. Te zalou ta fam, wi. Te zalou ta fam. To zalou to fam, wi. To me frer to garson. Komanse, kan ou bwar so dilo, kan ou manz so koko, mo parl ou pena pli bon ki sa. Komanse, kan ou bwar so dilo, me kan ou manz so koko, mo parl ou pena pli bon ki sa. Zoli, zoli koko, feyaz tom de kote. Mo finn bwar so dilo, ala mo le manz so lakrem. Li dir mwa monte, mo lame napa fer letour. Mo lipie ti pe balanse zoto, pena bras pou trape. Mo ti amenn lezel pou mo monte lao. Feyaz ki pou tonbe, se la mo pou bat pie karo. Koze! Donn mwa kado sela, si to pou donn mwa koko. Done. Si to pou donn mwa, mo pou fer sa tini. Koze! Donn mwa kado sela, si to pou donn mwa koko. Koko. Si to pou donn mwa sela, mo pou fer sa tini. Koze! Donn mwa kado sela, si to pou donn mwa koko. Done. Si to pou donn mwa, mo pou fer sa tini. mo ti pe koze, nek veye kouma sa rive lera. So papa, so mama, li dir mwa frekan tou le 15 zour. So tifi la reponn, li dir so la kontan proksime. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Pa bizin gagn lapenn invite, ni pou felisite. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Pa bizin gagn lapenn invite, ni pou felisite. Mo ti kontan tifi madam la, zot pa le dialoge. Tifi la pa kapav, li get mwa, li trap mwa, li maye. Ala la mama la, li rantre, li love lepouz tifi. Tifi la, li dir mwa koumsa mem, touser finn sove. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Pa bizin gagn lapenn invite, ni pou felisite. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Ala li la madam, ala li la mo pran san dimande. Pa bizin gagn lapenn invite, ni pou felisite. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à le bon Sandrine Badou. Salut à toi, Sandrine. Et sans oublier un coucou à Denis. Et voilà une petite série de yo-yo. Les souvenirs du passé, mes chers amis. Dan lamour mem mo finn goute, selman li gagn tou parase la. Mo ena enn bon lapeti, mo napa le manz kosonri, mo vilin, mo ena mo gou, mo finn swazir mo doudou. Mo zoli mami. Et voilà, nou fer enn coucou aussi à Madeleine Dondi. Salut à toi, Madeleine. Bienvenue sur moradio.com. Finn dekore avek tou sort meday an or. Mo finn enn konkour bote, parmi tou seki finn poze, mo lizie napa finn bate, ler mo trouv twa tape. Mo zoli mami, mo zoli mo lamour. Violeta, mets-toi mi amor, Violeta, mets-toi mi amor, Violeta, mets-toi mi amor, Violeta, mets-toi mi amor. Violeta, mets-toi mi amor, Violeta, mets-toi mi amor, Violeta, mets-toi mi amor. Et oui, kouma zot konn tre bien, le vendredi soir, ça se passe comme ça à travers les ondes. Zot avoy zot de ti sega. Ah oui, zot de ti sega, zot avoye pou zot kapav ekoute atraver Sega Sans Frontières. Donc voilà, mo bizin dir enn mersi a tou bann partisipan de ce soir. Mo bizin dir enn salut à Patricia du côté de l'île Maurice. Et puis aussi à Rosie Rabo du côté de l'île Maurice et Jamaïque aussi, inn avoy so de ti sega pou ekoute ce soir. Et puis aussi à Mamé de Paris, à Marie-Michel de l'Angleterre, et puis ena Marie-Désirée de Grenoble sur France, Josie Lachman de Londres, Gérard Pekka de Northumberland, mo krwar, du côté dans le nord de l'Angleterre. Et puis ena Lucien et Josie Wan du côté de Canada. Epi nou ena Ruben Evanandi de France, Sandrine du kote de Canada e Jay Blanc Chérif du kote de Langleter. Donk, vwala, mo swete zot finn instal zot tre bien. Taler zot bann son pou pase. Donk, vwala, dan anviron enn demi-er petet. Non, mwa, plis demi-er. Alor, donk, il est 18h21, hein, ce sera 19h, anviron ver 19h, 19h15. Nou pou koumans zwe zot bann ti sega a la demann. Alor, donk, vwala, si zot pa ankor avoye zot, donk, zot kapav partisipe pou la prosenn fwa, hein. Zot kapav avoye apartir azordi ziska zedi prosin, zedi swar, zot gagn letan pou avoy zot de ti sega pou zwe sur la prosenn emision de Sega Sans Frontières atraver lezond de moradio.com. Ala. Tou seki mo fer napa bon, zame tou seki mo dir to posib. Me la. E vwala Yoni Sauterel featuring Joseph Sinon du kote de Seychelles avek, zot konn tre bien, ki ti Zalouzi. Mo krwar vremem to zalou. E wi, se lazalouzi. Sak fwa to koze sit mo nom, to dormi, to pans mwa. Me la mo krwar vremem to zalou mwa. Tou seki mo fer napa bon, lame tou seki mo dir to koze. Me la mo krwar vremem to zalou mwa. Sak fwa to koze sit mo nom, to dormi, to pans mwa. Me la mo krwar vremem to zalou mwa. Laverite mama, tou seki mo fer napa bon, lame tou seki mo dir to koze. Me la mo krwar vremem to zalou mwa. Sak fwa to koze sit mo nom, to dormi, to pans mwa. Me la mo krwar vremem to zalou mwa. Les mo dir twa, Bondie finn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Les mo dir twa, Bondie finn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Alala! Sesel Moris Collab. Yoni, Joseph Sinon, Olivier Simon. Sega sa mama zalou. Konbien letan dan lavi toulezour pou fer palab? Ou pas letan leve, dormi, kritik ou kamarad. Pa kontan travay, me to bien kontan bat pis kamarad. Deryer tou sakrifis, ena gran rekonpans. Konbien letan dan lavi toulezour fini dan palab? To pas letan a leve, dormi, kritik kamarad. Pa kontan travay, me to bien kontan bat pis kamarad. Deryer tou sakrifis, ena enn rekonpans. Les mwa dir twa, Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Les mwa dir twa, Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Pe deklase, sa mwa trek, mo pa frekante, mo finn dekouver la to rol rize, sak fwa dan mo tou, toultan to prezan. Ariv to tou sa, me to ena, to bat lakol, met dan lekol, fer ti figir tris pou atak dimoun, sak fwa to vini rakont mem salad, mo finn dekouver la to vre vizaz. Deklase, ka mwa trek, mo pa frekante, mo finn dekouver la to rol rize, sak fwa dan mo tou, toultan to prezan. Ariv to tou sa, me to ena, to bat lakol, met dan lekol, fer ti figir tris pou atak dimoun, sak fwa to vini rakont mem salad, mo finn dekouver la to vre vizaz. Les mwa dir twa, Bondie inn donn sakenn so sans. Aret zalou. Sakenn so destin lor later. Les mo dir twa, Bondie finn donn sakenn so sans. Voilà, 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 bien sûr, Aret Zalou, Eunice Sauterel featuring Joseph Finon du côté de Seychelles. Alor, donk, li fer enn ti pasaz a Lil Moris e voilà, li kontan pou fer sa ti sante la avek Eunice Sauterel. E bien sir, zot konn tre bien, se vandredi swar, se lemision Sega Sans Frontières, zot konn tre bien ki zot bann ti sega pou zwe taler. Alor donk, voilà, mo fer enn koukou a tou lemond ki finn branse atraver laradio sur le www.moradio.com, sa ki finn branse atraver le YouTube osi, epi osi sa ki finn branse atraver le Twitch, le Facebook de Mo Radio e le Facebook de MGD. Alor la, kot zot ete dan lemond, si zot finn branse, mo dir zot bienveni e bonn ekout e mo swete ki zot pas enn tre bon moman avek mwa se swar. Alor donk, voilà, Sega Pil pou twa, nou ale toutswit avek Yannick. Tou seki mo fer napa pou blame, tou seki mo dir. Ah non, se pa sa, nou bizin met sa li, met li bien, met li bien kouma bizin. Ala li la, nou ale, on y va. Sa fer enn moman kot la pe manz move mo. La to pe tro ale, to pe met nene kot pa gagn drwa. Ant de trwa lako, mo fer twa bouz to lego. La to pe kavale, sa kone sega la li pe pil pou twa. Sa fer enn moman kot la pe manz move mo. La to pe tro ale, to pe met nene kot pa gagn drwa. Ant de trwa lako, mo fer twa bouz to lego. La to pe kavale, sa kone sega la li pe pil pou twa. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Sa fer enn moman kot la pe manz move mo. La to pe tro ale, to pe met nene kot pa gagn drwa. Kapte mo lintansion, to napa merite. Pran enn zenie koze, si sa le to kapav vinn fer enn sega. Kase, triye, aranze, to ris to prefere. Mwa, mo oule kone, koumsa bann mesanste la pou amenn twa. Mo res trankil, plito pou pa gaspiy koze. Mo res trankil, dan shanson mwa ki to ti kontan. Mo res trankil, plito pou pa gaspiy koze. Mo res trankil, dan shanson mwa ki to ti kontan. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem Et voilà, bien sûr, nou fer enn koukou e bienveni a Marie-Michel. Welcome to you and a very good evening to you. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Twa ki pa dakor, to mem ki sote. To pe met dife, to mem ki vinn gele. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et maintenant, nou al ekout Wendy Va avek Mem Si. Et bien sûr, zot pe ekout moradio.com. Et l'émission de vendredi soir, Séga sans frontières. Avan tou sa ti koumanse, mo ti enn nam perdi, wi, mo ti nepli krwar dan nanye. Oh. ki twa to kone, to'nn fer mwa reviv. E mo dir twa mersi pou sa fam, gras a twa mo'nn devini. Mem si a kontreker, me mo santiman li for, mo bizin gard sa pou mwa. Me to res grave dan leker. E mo anvi to kone a ki pwin to konte pou mwa. Mem si se enn lamour interdi, mo res pans sa zour kot to ti dir mwa vini, mo baby, pou nou gout sa fri defandi, frayer dan latet, pourtan lekor eksite pou viv enn lamour efemer, pa ti atann sa pou pran sa lanpler. Mo pa ti kone si sete enn ilizion ou pa, ki dan enn lanwit to ti pou fer mwa resanti tou sa. Pli letan pase, mo pe sey bliye, me li inposib. To vizaz lanwit, lizour res ant mo panse. Mem si a kontreker, me mo santiman li for, mo bizin gard sa pou mwa. Me to res grave dan leker. E mo anvi to kone a ki pwin to konte pou mwa. Mo anvi trouv twa ere, mem si to pa dan mo kote. Se twa ki'nn redonn mwa konfians, to'nn fer mwa rekontan mwa. Seki nou'nn viv, mo pa pou bliye. Toultan mo pou dimann Bondie protez twa, mem si to pa pou vinn pou mwa. A kontreker, me mo santiman li for, mo bizin gard sa pou mwa. Me to res grave dan leker. E mo anvi to kone a ki pwin to konte pou mwa. A kontreker, me mo santiman li for, mo bizin gard sa pou mwa. Mem si ena boukou baryer, me mo anvi to kone a ki pwin to konte pou mwa. Mo anvi dir twa a ki pwin to inportan pou mwa. Oh, mo anvi to kone a ki pwin to konte pou mwa. Mo anvi dir twa a ki pwin to inportan pou mwa. Et voilà, bien sûr, enn Madiva, Wendiva avek Mem si. Alor, mo espere ki zot finn konpran sa ti mesaz la. Mo espere ki sa finn pas tre bien pou zot. E mintnan, nou va al ekout lavwa de misie Christian Corentin Ditian avek Dan Leo. Ekoute. E bien sûr, se moradio.com. E wi, se mwa, se zot, se nou. Un salut et bienvenue à Déborah Persat. Salut à toi, Déborah. Et bien sûr, c'est Séga Sans Frontières. E wi, zot volim monte a fon. E mwa, mo fer leres pou zot. Kan mo ti pe vire laba dan leo, enn ti vilaz dan bor lakot. Plizir kot mo gete kan mo ariv laba, an plin natir mo finn apresie. So vie kouma so zenn, zot ti bien remak. Napa difisil pou fer lamitie. Me seki pli interesan dan mo lavantir, mo al fer konesans enn zoli minn. Letan ki mo pe ale, li kriye, ler mo retourne, li koze. Ena kiksoz ki vinn atir mwa ladan. La mo fini konpran ki li oule, enn ti bizou tou napa ti mal, sa zame mo napa finn refize. Letan ki mo pe ale, li kriye, ler mo retourne, li koze. Ena kiksoz ki kone wikenn la pou bien zoli. Tou zafer fini planifie, mwa avek mo zoli minn. Nou al bor lamer, nou get kouser soley. Tou seki bon, seki interesan, napa dir lontan. Pou sa moman la, mo pran bel plezir. Letan mo bizin ale, tantinn pa oule. Gete, mo fini konpran ki pou arive. Laba, manier ki nou toulede finn kol kole. Mo ti kone ki mo pou reste. Sa ena lamour pa ti kapav reziste. Fason ki li bat mwa dan mo likou, mo fini konpran ki pou arive. Sa ena lamour pa pou kapav rakonte. Manier ki nou toulede finn kol kole, mo ti kone ki mo pou reste. Sa ena lamour pa ti kapav reziste. Fason ki li bat mwa dan mo likou, mo fini konpran ki li oule. Sa ena lamour pa pou kapav rakonte. Letan ki mo pe ale, li kriye, ler mo retourne, li koste. Ena kiksoz ki pe atir mwa ladan. La mo fini konpran ki li oule. Enn ti bizou dou napa dimal, sa zame mo napa finn refize. Letan ki mo pe ale, li kriye, ler mo retourne, li koste. Kares li a li frisone. La mo fini konpran ki li oule. Enn ti bizou dou, pwin no remor, sa zame mo napa finn refize. Manier ki nou toulede finn kol kole, mo ti kone ki mo pou reste. Sa ena lamour pa ti kapav reziste. Fason ki li bat mwa dan mo likou, mo fini konpran ki pou arive. Sa ena lamour pa pou kapav rakonte. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Rosie Rabot ki finn pran mo nouvel. Wi, sa va mie, mersi. Se zanti, se zanti. Alor donk, enn sali a tou lemonn ki fek branch zot atraver lezonn, pe inport kot sa zot pe ekoute, zot kapav pe ekoute atraver laradio, zot kapav pe ekoute atraver le Twitch, le Facebook, le YouTube, le de Facebook, le YouTube, pi osi, vwala, donk, le Twitch osi, pa bliye, donk, vwala. Nou kontigne koumsa. Enn ti rapel aux émissions ki mo fer dan lasemenn. E vwala, biensir, zot la, nou la, nou tou la, e biensir, lemision de Séga Sans Frontières isi, li la. Donk, vwala, taler, dan kelke minit, anfin, dan kelke minit, petet dan enn 20 minit ou 25 minit, nou pou koumans zwe zot bann ti sega a la demann. E ki mo, ankor enn fwa, mo redir mersi a tou lemonn ki finn partisipe se swar, pou se swar, ki avoy mwa zot ti sega depi lasemenn dernier, ki mo pa'nn kapav la, rezon de ma sante, mo pa'nn kapav la, me vwala, se swar, mo la. E vwala, pou bann dimoun ki mo dir zot enn mersi, mo koumans a Jay Blanc Chérif, Sandrine Lebon, du kote de Canada, Ruben Ivanandi, Josie Lucien Wan, Gérard Peka, Josie Lachman, Marie Désiré, Marie Michel, Mamé, Dia Mike, Rosie Rabe e biensir Patricia. Donk, swa pasian, dan kelke minit, dan 20 minit. Alor, nou met presize, dan 20 minit, nou pou larg zot bann ti sega a la demann. Swa la, mete zot volim a fon. Madi Madi, Labriz. To Lanbriz. A sak fwa mi tous a ou, mi san mo ker bat pli for. Fransman, mo dir ou, ki mo atase. A sak fwa mi Sa se. Ti sourir ki rann mwa dou, sa le roule kou ki rann mwa fou. Sa le vre. Mo ti panse ki Cupidon li ennmi le vre. Ki so fles pran so soley pa rann twa amoure. Mo krwar bien tou enn de so bann fles kan akote mwa, se enn laflam ki alime. A sak fwa mi tous a ou, mi san mo ker bat pli for. Fransman, mo dir ou, ki mo atase, la montre mwa se kwe lamour. La sanz mwa, rann mwa dou, nena lapresi mwa. Ou prezans li mank a mwa, kan mi ferm lizie, mi pans a ou. Oh, oh. La montre mwa se kwe lamour. La sanz mwa, rann mwa dou, nena lapresi mwa. Ou prezans li mank a mwa, kan mi ferm lizie, mi pans a ou. Oh, oh. Defwa mi asiz, defwa mi poz amwa lakestion, le vre. Se kom de zinkoni, zot dir nou pe pa sa pase. Mi le dan le dout, mi le dan le flou. Si se lamour ou se latasman. Defwa pa anvi kone, zis anvi pran risk, lizie ferme. Zis anvi profit sa moman, wi, se twa dan mo lebra. Mo kontan twa, to kontan mwa. Mi em a ou, ou em a mwa, sa ki apel lamour. A sak fwa mi tous a ou, mi san mo ker bat pli for. Fransman, mo dir ou, ki mo atase, la montre mwa se kwe lamour. La sanz mwa, rann mwa dou, nena lapresi mwa. Ou prezans li mank a mwa, kan mi ferm lizie, mi pans a ou. Oh, oh. La montre mwa se kwe lamour. La sanz mwa, rann mwa dou, nena lapresi mwa. Ou prezans li mank a mwa, kan mi ferm lizie, mi pans a ou. Oh, oh. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Alor donk, si zot pe ekout Mo Radio, sa ve dir mo bizin fer zot fer sa. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Mo ena enn madam dan mo kartie. Aha, aha. Ena enn tre zoli bote. Vremem. Li ador viv bel lavi, li kontan osi ed vie dimoun. Li bien kontan pou amize. Pa dir mwa. Kontan osi depans boukou. Pourtan li ena travay, renovasion dan so lakaz. So mari donn li tou de Sesel. Li kontan, li dir mari serye. Li dir ki li satisfe, se pou sa ki li pa al rod boulo. Sak semenn li avek so bann kam al fer shopping pou prepare. Fer so mari plezir, kan tou le semenn zot al danse. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Kontan pran roul bel bagnol, gro silindre, gro silile. Ouver pite ou bous dimiel, kan zot ansam zot bien ere. So mari bien kontan roul bisiklet. So port bagaz osi korek. Fer fami plezir, preferab nou pran tou dimoun nou ale. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Li roul so lerin, li danse, li kote li ape, sa ale avek so kavalie, ape kol kole. Tou stil mizik li avoye, kan li tann sega li kriye, li lev so de lame pou li met li sa. Et voilà, bien sûr, Silvio Anthony avec cette chanson, zot kone ki ave, li kontan roul so lerin. Ah ouais, mo swete, zot osi, zot kontan, zot roul zot lerin, hein. Alors donc, si zot anvi roul zot lerin, zot kone kisannla pou fer zot roul zot lerin. C'est monsieur Silvio Anthony. Sur amourradio.com, ce vendredi soir, mo la, zot la, nou tou la, et c'est le Séga sans frontières. Donc, zot bann ti séga pou zwe dan 10 minit. Donc, voilà, sois patient, sois patient, sois patient. Allez, nou al ekout enn ti repriz, enn repriz la chanson. L'auteur-compositeur de cette chanson est monsieur Gino Bertrand, et ki finn repran ce soir, finn repran, donc, par Dominique Vaillant. Alors donc, Ti Kote, nou al ekout sa tout de suite. C'est la reprise de cette chanson de Gino Bertrand. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout la reprise, et maintenant, mo ale fer zot ekout l'original de cette chanson de Gino Bertrand. Alim dife, fer leron pou sof sa lapo la, pa prese. Ler ki mo sofe, tou kriye, letan ki mo tape, tou danse. Rousay flanbe, lev saler, dan mare nwar, tinsel dekore. Fam kouma zozo finn pare, tape lame, bouze, aprose. Alim dife, fer leron pou sof sa lapo la, pa prese. Ler ki mo sofe, tou kriye, letan ki mo tape, tou danse. Rousay flanbe, lev saler, dan mare nwar, tinsel dekore. Fam kouma zozo finn pare, tape lame, bouze, aprose. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Sa kwi touzour pou sa ont la, zot pou bizin razenou. Lev to de lebra dan lezer, kanbre, bouze, lerin balanse. Pa per koste bel bote la, dan lafet, me les twa ale. Tant lalinn klere, kontigne, pa toulezour bo tan profite. Sa kwi touzour pou sa ont la, zot pou bizin razenou. Lev to de lebra dan lezer, kanbre, bouze, lerin balanse. Pa per koste bel bote la, dan lafet, me les twa ale. Tant lalinn klere, kontigne, pa toulezour bo tan profite. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Frances Drave. Salut à toi, Frances. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Bate, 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 ravann, bat sa lapo la, mo dada ou. Koste pli pre, roul lerin, ti kote donn mwa zoli mami. Donn li zoli mami. Et voilà, bien sûr, il arrive 18h59 sur Londres, 19h59 sur l'Europe et 22h59 sur, non, 22h, oui, 22h59 sur l'île Maurice. Donc, nou pou koumans bann ti sega à la demande zis apre sa. E vwala, bien sir, nou finn ariv le moman la ke zot finn pare a ekoute zot bann ti sega à la demande. Nou pou al tou direkteman di kote de Curepipe, de dir enn bonswar a Rosie Rabou. Salut à toi, Rosie, e mo swete finn instal twa tre bien, volim monte a son, à fond plutôt. Volim monte à fond, a ekoute to de chanson pou se swar. E nou pou koumans toutswit avek la charmante Laura Beck, Lev li lao. On y va tout de suite. Rosie, c'est à toi. Vwala, nou dir mersi a Rosie Rabo pou so premie sante ki li finn avoy nou. Sete biensir Laura Beck avek Lev li lao. E biensir, zot pe ekout lemision, zot konn tre bien, Sega Sans Frontières ki la avek zot le vandredi swar, apartir de 18 er sur Londres, 19 er sur l'Europe e 22 er sur l'île Maurice. E la, nou pou al avek sa deziem sanson ki li finn demann mwa. Donk, sa deziem sante la, li avoy mwa enn lien, me lien la tro long. Mo pa'nn kapav zwe lien la net parski nou pou la enn lanwit. Alor donk, mo bizin rektifie li e nou zwe li pou li. Nou pran ke 10 minit parski li dan anviron 50, pre pou 1 er tan. Donk, mo pa pou kapav zwe li 1 er tan parski se enn mix. Alor donk, vwala, mo rektifie li pou 10 minit. Nou va al ekout sa. Ankor enn fwa, mo dir a Rosie, mersi e ankor mersi de to partisipasion sur le www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, Sega Sans Frontières. Alor donk, fer atansion kan zot avoy mwa sega, avoy mwa bann ti sega e pa avoy mwa bann mix ankor, nou pou gagn problem. Ale, on y va tout de suite. Rosie, ankor enn fwa, mersi a twa. met soulie la, labou li pou pik to lipie. Ayo, pa twa bonamia, to fer mania met vie soulie. Si to pa met soulie la, labou li pou pik to lipie. Likode, Anguilla kode, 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 likode, Anguilla kode. Mem anter mo krwar, mwa mem li finn tase. Dapre sa ki mo'nn gete, sa tifi la finn lak enn lot maron dan so file. Dapre zizman mo dir, tifi la kontan so moto. Piti finn balade, finn zwenn ar tifi la, me lamates finn tom amoure ar so ti moto. Ler ti a danse ar li so ladans tradisionel, ler ti fer lamour ar li, ti a krwar profesionel. Ler ti moto rantre, li kriye resepsionel. Me les mwa dir twa mo kamarad, tou li bien personel. La Clémentine fini konpran ki tifi la kontan moto ek toloko, sa so lavi. Les mwa dir twa ki so papa ti ena sato, ti ena loto, parti laba dan leo. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Rosie Rabot du côté de Curepipe, ki mo dir li enn gro mersi de sa participation dans l'émission. Et bien sûr, mo swete ki li pou kontign partisipe dan le semenn a venir. Et en même temps, mo fer enn koukou et bienvenue à Jay Blanc Chérif, Bina Mohabi B, salut à zot, Jonathan Kevin ki finn revinn zwenn nou, et aussi à Nikos du côté de Cap Malheureux. Salut à zot et bienvenue à travers le www.moradio.com. Alors, nou dan Lil Moris, nou res a Lil Moris, cette fois-ci, nou al fer enn koukou, enn salut à Jamaica ki finn avoy so desante a écouter sur l'émission ce soir. Alors donc, nou koumans avek Suiv lalwa Bondie, le Kassia. C'est la première chanson demandée par Jamaica. Swiv lalwa Bondie dan Labib, li ki finn kre lor sa later la. Swiv lalwa Bondie dan Labib, li ki finn kre lor sa later la. Zom fam bizin pran kont dan lavi seki Bondie finn kre lor sa later la, lor sa later la, lor sa later la, lor sa later la. Bondie kontan so zanfan, konbien profet finn avoye pou reklam so lalwa, sa so lamour ki li done pou nou, ki li done pou nou. Oh. Pa les lazalouzi, lorgey avek laenn, mesanste fatig to latet. Pa li sa, pa li sa, pa li sa, pa li sa. Swiv lalwa Bondie dan Labib, li ki finn kre lor sa later la. Swiv lalwa Bondie dan Labib, li ki finn kre lor sa later la. Zom fam bizin pran kont dan lavi seki Bondie finn kre lor sa later la, lor sa later la, lor sa later la, lor sa later la. Bondie kontan so zanfan, konbien profet finn avoye pou reklam so lalwa, sa so lamour ki li done pou nou, ki li done pou nou. Oh. Pa les lazalouzi, lorgey avek laenn, mesanste fatig to latet. Pa li sa, pa li sa, pa li sa, pa li sa. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Jamaica, du côté de l'île Maurice, Suiv lalwa Bondie. Du groupe Kassiya, l'album Kassiya 2, bien sûr, et interprété par monsieur Désiré François. Et en même temps, mo profit sa lokazion la fer enn ti koukou à Dorine Modliar. Salut à toi, Dorine, bienvenue à travers le monde. Et aussi à Georgette Larue. Georgette Larue, oui, la santé va mieux. Merci, merci d'avoir demandé. Ah, donc, beaucoup mieux, mais pas 100%, mais quand même ça, mo la, mo pe debrouye. Alors donc, voilà. Et nou pou kontigne avek le demande de Jamaica. Ce deuxième chantier nous vient de Gérard Bakorilal, Faire la paix. Voilà, c'est à vous d'écouter. Et merci encore une fois à toi, Jamaica, de ta participation dans l'émission. Ça fait plaisir. On y va. Parski lemision la, li pou tou dimoun, ke se swa artis, ke se swa non-artis, si zot anvi partisipe, zot kapav avoy li apartir de mintnan. Ah oui, apartir de mintnan ziska zedi swar, le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega pou zwe sir lemision de Sega Sans Frontières. Allez, on y va. Non, voilà, c'est ça, mo'nn mal peze. On y va. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape pou pa soufer, pou pa dezole, pa met move lide dan nou latet. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Fer lape, pa kre divizion pou nou pa soufer. Nou tou nou enn bann frer, nou enn sel disan lor later. Komie tan nou pou asize, asize reflesi? Letan sa letan ape ale kouma divan. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Toulezour dan nou lavi, nou tou ape reserse pou trouv enn solision, pou trouv enn vre sime laverite. Fer lape, fer lape pou pa soufer, pou pa dezole, pa met move lide dan nou latet. Fer lape, pa kre divizion pou nou pa soufer. Nou tou nou enn bann frer, nou enn sel disan lor later. Komie tan nou pou asize, asize reflesi? Letan sa letan ape ale kouma divan. Fer lape, fer lape dan nou leker. Mem si nou napa kapav fer lape lor later. Fer lape, fer lape ant nou bann frer. Pouki dime Mem si nou napa kapav fer lape lor later, fer lape, fer lape vini bann frer. Pou ki dime nou viv dan trankilite lor later. Mo Radio, attachez vos ceintures pour un voyage au cœur de l'île Maurice. Votre compagnon incontournable, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, bien sir, avan lapib, nou finn zwe de sante de Jamaika. Jamaika ki ena vreman so de ti sante a zwe se swar atraver lezonn. E mo dir li mersi, ankor mersi de sa partisipasion sir lemision. E bien sir, nou finn ekout Fer lape de Gérard Bakourila. E zis avan sa, Swiv lalwa Bondie du group Cassia. E mintnan, nou retourn, nou al dan Langleter, nou fer enn sali e bienveni a Jay Blanc Chérif. Salut à toi, Jay Blanc Chérif. To de ti sega ki to'nn demande de Misie Thermozen, zot la. Alor, donk, nou pou koumanse toutswit avek Dipin Diber. E mo fer enn koukou osi a Gita, san oubliye le ti, kouma li apele, mo oubliye so nom tou. E vwala, me kanmem sa, vwala. E vwala, kouma li apele? Ah, j'ai oublié le nom. Alfie, Alfie, Alfie. Vwala, vwala, vwala. Alor, enn koukou a Alfie, enn sali osi a Gita. Les mwa al ekoute Dipin Diber. Nou ale toutswit avek Misie Thermozen. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Pretan zot frote lazle diber, belmer ti krwar zot milioner. Pretan zot frote lazle diber, aster ki li pou fer? Zot la dir vit vit maryaz, mama ti krwar bon vwayaz. Zot la dir vit vit maryaz, mama ti krwar bon vwayaz. Zot la koz so lakaz, mama panse pou enn bel menaz. Rezilta mo dir twa maraz, napa fini ena maryaz. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Zot la lerwa manter, mama ti krwar garson lemer. Zot la lerwa manter, mama ti krwar garson lemer. Zot la koz so later, mama ti krwar enn milioner. Rezilta mo dir twa bebe, mo vinn doupe tro zekler. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Boug la koz so vwayaz Lafrans, mama ti krwar lerwa de Frans. Boug la koz so vwayaz Lafrans, mama ti krwar lerwa de Frans. Boug la koz so lalians, mama finn ena full konfians. Ale to get enn kou madam Frans, boug la deporte dan Lafrans. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Boug la koz so lapey par semenn, mama ti krwar zot kapitenn. Boug la koz so lapey par semenn, mama ti krwar zot kapitenn. Boug la flat so marenn, mama ti krwar fami larenn. Ale to get enn kou Marlène, vinn tou ranpe kot lafontenn. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Zot la met dan siro, mama ti krwar dilo koko. Zot la met dan siro, mama ti krwar dilo koko. Zot la koz molo molo, mama ti krwar bon lapo. Rezilta to al gete Toto, finn tou ferme dan kaso. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Pretan zot koze dipin diber, belmer ti krwar zot milioner. Pretan zot frote lazle diber. fer, aster ki li pou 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 fer. Et voilà, bien sûr, première chanté demandée par J Blanc Chérif ce soir, Dipin Diber. Ah ouais, de monsieur A. Thermozen, zot kone monsieur A, Harry, Buck Harry. Et bien sûr, sur le www.mauradio.com, zot pe ekout bann ti sega ki zot finn avoye atraver lezonn pandan lasemenn. Et voilà, nou pe zwe zot ce soir. Et la, nou pe zwe enn lot ti sante ki nou apel de monsieur Bindou, hein, enn ti sega Bindou de monsieur Thermozen avek Prem Chopra, Prem Chopra. Et bien sûr, J Blanc Chérif, li dedie sa a Gita. Et voilà, nou espere ki Gita pou kontan ekout sa ti sante la. Voilà, c'est à vous. Mo tantinn Zina Taman, mo tonton Sapopet Lal, ti boug la mo kouzin Prem Chopra, mo Bindou fer komision, fer mision. Sa sika pou garson malelve, ya louke. Man, man, e ou la man? Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Man, man, e ou la? Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so poson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Man, man, e ou la man? Tonton sofer, Prem Chopra taper. Tonton fer zwer, Prem Chopra fer dominer. Tonton sofer, Prem Chopra taper. Tonton fer zwer, Prem Chopra fer dominer. Si mo tonton finn bien soule, si mo tonton finn bien soule, Prem Chopra pas so balie. Man, man, e ou la? Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so poson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz la. Man, man, e ou la? Mo tonton nek fer vwayaz, Prem Chopra fer netwayaz. Si mo tonton dan lakaz, Prem Chopra deklar maraz. Mo tonton nek fer vwayaz, Prem Chopra fer netwayaz. Si mo tonton dan lakaz, Prem Chopra deklar maraz. Si mo tonton finn al travay, si mo tonton finn al travay, Prem Chopra rins so karay. Man, man, e ou la? Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so poson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Man, man, e ou la? Man, tonton finn vie, tantinn bizin koudme. Man, tonton finn vie, tantinn bizin koudme. Tonton li nek ronfle, ti boug la ki bizin brose. Si mo tonton pa le pinn rido, si mo tonton pa le pinn rido, Prem Chopra pas so pinso. Man, man, e ou la? Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so poson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Et voilà, bien sûr, enfin, bel netwayaz dan lakaz. Nou dir enn mersi a J Blanc Chérif e osi a Gita ki finn apresie so de ti sega ce soir. Alor donk, vwala, mersi a zot e mo swete ki zot kontign avoy mwa zot bann ti sega a zwe sur lemision de Sega Sans Frontières ki la avek zot le vandredi swar a partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Donk, zot bann ti sega pou pase a partir de 19 heures sur Londres et 20 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. Alor donk, ankor enn fwa, mersi, ankor mersi de zot partisipasion. Alor donk, la, nou pou retourn ver du kote de l'île Maurice avek les chansons de Patricia du kote de Beau Bassin. Alor donk, vwala, Patricia inn avoy mwa so de ti sega, il y avait Leve Leve de Babale, Balik Tagou et bien sûr, Marie-Josée Couronne. On y va tout de suite, c'est à toi, Patricia. Alaloula, alaloula, dan sega la. Si ou le konn nou nom, ekout taler ou pou tande. Anvoy sa sega la, kan nou dan Langleter. Anvoy sa sega la, kan mem nou dan Lafrans. Anvoy sa sega la, ninport ki pei nou ete. Anvoy sa sega la, sa zame pa kapav bliye. Anvoy sa sega la, kan mem nou ariv an Lenn. Anvoy sa sega la, kan mem nou an Pakistan. Anvoy sa sega la, kan mem nou dan Lasinn. Anvoy sa sega la, nou rasinn sorti dan Lafrik. Leve, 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 Lil Moris. Leve, leve dan flam sega. Leve, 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 La Réunion. Leve, leve dan flam maloya. Leve, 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 Lil Moris. Leve dan flam sega tanbour. Leve, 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 Lil Sesel. Leve, leve dan flam moudja. Enn zour le 24, ti ena sega dan lakour Sakay. Ki landrwa ti fer sa, nou al gete. Ti fer sa dan Ros-Bwa. Enn zour le 27, ti ena sega dan lakour Sazal. Ki landrwa ti fer sa, nou al gete. Ti fer sa dan Kasie. Enn zour le 14, ti ena kovet ti debarke. Fode gete, kovet angle rant dan sega. E vwala, biensir, avoye sa sega la, Leve Leve de Babale Baliktarou e Marie-José Couronne. E wi, finn anvoye par Patricia se soir, ki mo dir li mersi de so partisipasion dan set emision. E la, nou pral zwe so deziem sante se soir, ki nou vinn de Désiré Victor e featuring Nono avek Souvenir Sagos. E vwala, ben, Patricia, ankor enn fwa, mersi e gro mersi de ta partisipasion dan set emision se soir. On y va. Kase nou ale. Dan mo zil zame mo'nn konn lamizer. Nou zanfan ti an sekirite, laba nou ti viv an armoni, isi tou move nouvel nou tande. Linstriman tanbour nou ti fabrike, lavwa so baka sa mem nou ti krwar. Mama rape rap koko dan lakwizinn, papa sone tanbour lamer, mwa tou le samdi swar mo dans sega. Tilelele, la e o, tilelele, la la. Awa, awa, la e o, la e la la. Tilelele, la e o, tilelele, la la. Tilelele, la e o, la e la la. Tilelele, la e o, tilelele, la la. Koze. Tilelele, la e o, la e la la. Tilelele, la e o, tilelele, la la. Tilelele, la e o, la e la la. E vwala, biensir, nou dir enn mersi a Patricia, du kote de Beau Bassin, a Lil Moris. Donk, mersi a twa e de ta partisipasion. E mo espere ki to pou kontign partisipe dan le semenn a venir sur set emision. Nou fer enn koukou osi e bienveni à Ruben Even Andy. Salut à toi, Ruben Even Andy. Salut et bienvenue à travers le www.mauradio.com. Voilà, mo dir li bien. C'est mauradio.com, Ruben Even Andy. Pas d'autre radio. Alors donc, voilà. Merci d'être là, merci d'être présent. La, kot zot ete dan lemond, peu importe kot sa zot pe ekoute. Mo dir zot bienvenue et bonne écoute de mauradio.com. Mau Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et voilà pour les Mauriciens d'ici et d'ailleurs. Et là, nou pou al du côté de Paris. Nou al dir bonsoir et bienvenue à Mamé. Salut à toi, Mamé. Mo swet instal twa tre bien, parski mo ena de ti sega la avek trwa ti bouton. Alor, mo bizin pez de dan sa ti bouton la. Et nou pas tout de suite la première chanson demandée par Mamé du côté de Paris ce soir, qui nous vient de Donovan Armel, Sega Salsa. Li finn repran la chanson de son papa, ki ti sant sa, bien sûr, avec le groupe Casilla. Alors donc, les nou al ekout li. Et Sega Salsa, Donovan Armel, c'est à toi, Mamé. Enn zour samdi mo bien size, mo ti nanye ena fer. Enn ti lokazion prezante pou mwa al dan diskotek. Letan ki mo ariv, napa disko, reggae ti pe kas pake. Me mwa seki mo finn remarke, mank enn anbians nou sega. Enn zour samdi mo bien size, mo ti nanye ena fer. Enn ti lokazion prezante pou mwa al dan diskotek. Letan ki mo ariv, napa disko, reggae ti pe kas pake. Me mwa seki mo finn remarke, mank enn anbians nou sega. Sega sinon reggae salsa. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse, sa kapel nou finn bien roule. Sa kapel nou finn amize, nou amize ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Sega sinon reggae salsa. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse, sa kapel nou finn bien roule. Sa kapel nou finn amize, nou amize ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Enn zour samdi mo bien size, mo ti nanye ena fer. Enn ti lokazion prezante pou mwa al dan diskotek. Letan ki mo ariv, napa disko, reggae ti pe kas pake. Me mwa seki mo finn remarke, mank enn anbians nou sega. Enn zour samdi mo bien size, mo ti nanye ena fer. Enn ti lokazion prezante pou mwa al dan diskotek. Letan ki mo ariv, napa disko, reggae ti pe kas pake. Me mwa seki mo finn remarke, mank enn anbians nou sega. Sega sinon reggae salsa. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse, sa kapel nou finn bien roule. Sa kapel nou finn amize, nou amize ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Ler ariv 2 er dimatin, lanbians vinn pli zoli. Mem ki nou fatige, me nou kone nou bien amize. Samem ki nou apel salsa, akoz sega ti pe kas pake. Me nou seki nou finn bien trouve, se enn anbians morisien. Sega sinon reggae salsa. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse, sa kapel nou finn bien roule. Sa kapel nou finn amize, nou amize ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Sa kapel nou finn amize, sa kapel nou finn bien danse. Sa kapel nou finn bien roule, nou roule ziska gramatin. Et voilà, c'était bien sûr la première chanson demandée par Mamé ce soir du côté de Paris. Alors donc, Mamé, voilà, ankor enn sel ti bouton pou peze, pou to deziem sante. Alors, mais malgré ça, mo bizin dir twa mersi et encore merci de ta partisipasion se swar atraver lezonn de mauradio.com. Alor donk, la, mo pe rod to de sante, to deziem sante, se kwa? Alor donk, mo pa kone, mo pe al rod li la. Mo krwar mo'nn trouv li. Oh, vwala, to deziem sante, mo'nn resi gagn li. Li la, li prezan. E nou fer enn koukou osi e bienveni a Marie-Désirée Tonta. Salut à toi, Marie-Désirée. Mo swet instal twa tre bien, parski to bann ti sante pou vini tre, tre, tre biento. Tre, tre biento. Alor donk, vwala. E zot konn tre bien, si zot anvi partisipe dan set emision, zot kapav avoy zot sega, zot de ti sega, zot de ti sega apartir de mintnan ziska zedi swar. Se le dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega a zwe sir set emision de Sega Sans Frontières atraver lezonn de mauradio.com. Se a zot de zwe, tanka mwa, mo la, mo pou zwe zot. Alor donk, se a zot de zwe ki zot anvi ekout de ti sega. E zot kapav avoy li apartir de mintnan ziska zedi swar. E pa bliye, demin, sir lemision de Kot Zot, ki mo pou koumanse apartir de 18 er sir Lond, 19 er sir Lerop, e 22 er sir Lil Moris. E si zot anvi ekout enn ou de sega atraver lezonn demin swar, alor donk, seki zot bizin fer, zot kone. Zot bizin pran zot telefonn, zot azout le nimero de WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Se le +44 78 81 76 42 34. Se sa nimero ki zot bizin lor zot WhatsApp pou zot kapav telefone live and direct pou zot demann enn ou de ti sante, san kwa zot napa pou gagne. Ke se swa enn laniverser, ke se swa enn maryaz, ke se swa ninport ki zafer, ki zot anvi demann enn ti sega pou fer, pou selebre, alor zot bizin fer li atraver lapel telefonik. Vwala. Alor donk, vwala, nou retourn avek les propositions de Mame ce soir. Alor donk, Mame ena anvi, on dirait, al larivier, dekrase, e pas kotomay, met sa ble. Zot kone ki mo pe dir. Alor, nou al ekout li toutswit. Mame, c'est à toi et encore merci de ta participation. Demi de classe. Ki napa konn mwa Demi de classe, mwa piti Zan Robert Kok de ras, mo boug sa, ati a kas, mo si a pas, mo latas, mo tertas, ar kotomay. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, savone, mo rinse, mo fwete, dekrase, mo met ble, mo perse, mo met sek, bor larivier. Ki napa konn mwa Demi de classe, mwa piti Zan Robert Kok de ras, mo boug sa, ati a kas, mo si a pas, mo latas, mo tertas, ar kotomay. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, savone, mo rinse, mo fwete, dekrase, mo met ble, mo perse, mo met sek, bor larivier. Ki pli zoli andan tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Ki pli zoli andan tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mwa fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mwa fer mo louvraz meyer. Ouhou! Ki napa konn mwa Demi de classe, mwa piti Zan Robert Kok de ras, mo boug sa, ati a kas, mo si a pas, mo latas, mo tertas, ar kotomay. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, savone, mo rinse, mo fwete, dekrase, mo met ble, mo perse, mo met sek, bor larivier. Ki napa konn mwa Demi de classe, mwa piti Zan Robert Kok de ras, mo boug sa, ati a kas, mo si a pas, mo latas, mo tertas, ar kotomay. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, dekrase, savone, mo rinse, mo fwete, dekrase, mo met ble, mo perse, mo met sek, bor larivier. Ouhou, fwete papa. Rinse, fwete, frote, frote, rinse, fwete, met sek. Perse, met sek, perse, met sek. Savone, felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Ki pli zoli andan tousala, kliyan dir mwa felisitasion, mo fier. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki mo fer mo louvraz meyer. Rezwenn mwa toulezour, mwa blansiser, ek de balo linz larivier, mo krotant, mo kalbar, mo kas plant, pran savon, kare ble, ar koton may. Bato ramanse, mwa mene, mo sopinn dife pa manke, pa diber, pa ninport, mo was-was, mo tchaw-tchaw, se gro ros, taba manze. Rezwenn mwa toulezour, mwa blansiser, ek de balo linz larivier, mo krotant, mo kalbar, mo kas plant, bar savon, kare ble, ar koton may. Bato ramanse, mwa mene, mo sopinn dife pa manke, pa diber, pa ninport, mo was-was, mo tchaw-tchaw, se gro ros, taba manze. Ki napa konn mwa David de Glas, mwa piti Zan Rober Kok Teras, mo bousak, pa tir kas, mo sirpas, mo latas, mo tir tas, ar koton may. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, degrase, savone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek bor larivier. Ki napa konn mwa David de Glas, mwa piti Zan Rober Kok Teras, mo bousak, pa tir kas, mo sirpas, mo latas, mo tir tas, ar koton may. Mo tranpe, mo tranpe, mo fwete, degrase, savone, mo rinse, mo fwete, rerinse, mo met ble, mo perse, mo met sek bor larivier. Ki napa konn mwa David de Glas, mwa piti Zan Rober Kok Teras, mo bousak, pa tir kas, mo sirpas, mo latas, mo tir tas, ar koton may. Et voilà, bien sûr, un merci à Mamé pour sa participation dans cette émission, comme il fait toutes les semaines. Alors, merci, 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 merci. Nou al David de Glas, et maintenant, nou al du côté de Grenoble, sur France. Nou dir bonsoir et bienvenue à Marie et Désiré. Salut à toi, Marie Désiré. Mo swet enn instal twa, comme d'habitude, à écouter tes deux chansons ki to finn avoye à jouer sur cette émission. Alors donc, voilà, nou ale, nou pwez premie ti bouton pou Marie Désiré. C'est à toi. Dan mo prese ant de randevou, mo de soset li te diferan. Kan li la vi sa, li la rigole. Mem so larm de zwa la fini par koule. Tu me fais trop rigoler, chérie. Ma gagn zape pou vwar lot kote. Li le an koler, ma pa ariv aler. Me sa la pa fer ali plezir. Pou plezant ek li, li pa evidan. Mi rete avek li, nou sann zot sansasion, li te diferan. Me pou zot de ma pwin preferans. Mi rete avek li, nou sann zot relasion, li te atiran. Ma fini par met azot an konkirans. Mi rete avek li, nou sann zot sansasion, li te diferan. Me pou zot de ma pwin sel swazire. Me avek letan, mi kone mi sra large. Mi te kwinse pou ke mi avou. Ma lavi sirtou perd zot koler. Mais c'est toi qui déconnes. Fo pa zot ti pran amwin pou enn fou. Me devan mo zie, zot ena zot valer. Zot toulede le intelizan. Me ena enn le pli exizant. Me zot la fini par soupsonn amwin. Me ma sitiasion le pa evidan. Mi ete avek ti inosan, sa sansasion lete diferan. Me pou zot de ma pwin preferans. Mi ete avek ti inosan, zot relasion lete atirant. Ma fini par met a zot an konkirans. Mi ete avek ti inosan, zot sansasion lete diferan. Me pou zot de ma pwin preferans. Mi ete avek ti inosan, zot relasion lete atirant. Ma fini par partaz tou zot soufrans. Mi ete avek ti inosan, zot sansasion lete diferan. Me pou zot de ma pwin preferans. Mi ete avek ti inosan, zot relasion lete atirant. Ma fini par met a zot an konkirans. Et voilà, quelle très belle chanson. Voilà, bien choisi. Merci à toi, Amari Désiré, de nous faire, tous les auditeurs et les auditrices, écouter cette chanson et nous faire en même temps, nous faire un coucou et bienvenue à Marie-Noël à Bazek. Salut à toi, Marie-Noël, et bienvenue à travers les ondes. Et là, nous parlons tout de suite avec la deuxième chanson demandée, proposée plutôt, par Marie-Désirée Tonta. Et donc, Marie-Désirée, encore une fois, merci. Et merci de ta participation. Mo swete ou kontign partisipe dan le semenn a venir. E zot, si zot pe ekoute, zame zot inn partisipe, zot kapav partisipe, biensir, zot avoy zot de sega a partir de mintnan ziska zedi swar, zot gagn letan, avoy zot de ti sega sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. C'est le +44 78 81 76 42 34. C'est un WhatsApp. Zot kapav avoy zot de ti mesaz. E dir mwa ki sega zot anvi ekoute le vandredi swar. Alor la, zot avoye par mesaz. E demin swar, sur lemision de Kot Zot, si zot anvi ekout enn ou de sega, zot bizin fer par lapel telefonik selman. Wi, par lapel telefonik, ke se swa enn laniverser, ke se swa enn maryaz, ke se swa ninport kwa, zot pe anvi swet kelkenn ou kelkinn, alor donk, zot bizin telefone. C'est le +44 78 81 76 42 34. Se sa nimero la, le WhatsApp ki zot bizin telefone pou zot demann zot de ti sega ou enn ou de ti sega demin swar sur lemision de Kot Zot, ki pou koumanse a partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Et là, nou al tout de suite avec la deuxième chanson ki finn propoz nou Marie-Désirée ce soir pour cette émission. Et voilà, Sa pa zot traka, nou al ekoute Lynn et bien sûr Désiré François. Merci encore une fois à toi, Marie-Désirée. Zot pe kokin kongresi zot fami, aste sa tou. Boukou pe trime toulezour, gramatin tanto. Zame pa pe trouv lavi mele. manze pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pli bien nouri komie pe mor defin lor lari. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri komie pe mor defin lor lari. Zot pe kokin kan ki si zot fami aste sa tou. Boukou pe trime toulezour gramatin tanto. Zame pa pe trouv lafime le debou. Non ditou. Souvan zot dir nou ki nou pe bizin ser sintir. Kan get dan zot pla toulezour kalamar, fri de mer. Nou malere kontigne manz lamizer, respir zot move ler. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri komie pe mor defin lor lari. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri komie pe mor defin lor lari. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri komie pe mor defin lor lari. Fransman, zot pa gagn nou traka. Si gramatin ka swar ti ena manze dan nou pla. Fransman, sa pa zot traka. Zot ti pe bien nouri komie pe mor defin lor lari. Et voilà, bien sûr. C'était les propositions de Marie-Désirée. Alors donc, voilà. Mo espere ki sa finn fer li boukou de plezir, parski sa pa zot traka, e sa pa nou traka, sa so traka, li kontan. Je plaisante, simplement. Alors oui, bien sûr, zot pe ekout l'émission de Séga Sans Frontières ki la avek zot tous les vendredis soirs, à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et si zot anvi partisipe dan set emision, zot kapav avoy zot de ti sega, maximum de ti sega. E zot avoy li atraver le WhatsApp ki est le +44 78 81 76 42 34. E sa de ti WhatsApp la, zot konn tre bien. Enn WhatsApp ki zot konn tre bien. Alors donc, zot kapav avoy zot de ti sega. Et le dernier moment ki zot kapav avoy zot de ti sega, ce sera jeudi soir, jeudi soir. E si zot avoye apre jeudi soir, vandredi matin, li pa pou pase. Alors donc, voilà, zot bizin avoy li jeudi soir. Et maintenant, nou al dir bonsoir, a very good evening, welcome, bienvenue à Marie-Michel. Salut à toi, Marie-Michel. Mo swete to instal twa tre bien. A ekoute to de ti sega ki to finn avoye ce soir. Oh, c'était la semaine dernière, bien sûr, mo pa'nn kapav la avek zot. Mo ti soufran. Mais maintenant, ça va très bien. Alors donc, voilà. Nou al tout de suite à la première chanson demandée par Marie-Michel et qui nous vient de Jamaïque. Séga Piqué, on y va tout de suite. Roule laba, samem sa. Anou ale. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou panter. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki dan maryaz, dan laniverser, ninport ki festin modi. Morisien, kan li al letranze, so sega li pa pou bliye. Sega, soule mama, e twa? Sa mem sa. Kan sega la li koumans bate, lanbians la sanze laba. Nou tou ki la la, nou diboute, nou rod nou partner. Mem nou tousel, nou pa pou ezite pou nou roule nou sega. Parski ladan ki nou santi vibrasion nou lekor. Ki tel maryaz, tel aniverser, ninport ki festin mo dir. Nou tou pe atann kan sega la, wi, li pou rezone. Granmer, granper, tonton, matant, zanfan, ek tout lafami ansam. Nou pou pik enn sega parski sa, wi, li nou folklor morisien. Roule, la nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. La nou tike, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa ki nou apel sega mama. Nou tou ansam, pik pike, roul roule, zigile, kadanse. Sa sega morisien. Voilà, voilà, bien sûr, Séga Mauricien, c'était la première chanson demandée par Marie-Michel ce soir à travers les ondes de moradio.com sur l'émission Séga sans frontières. Et nous passe tout de suite à sa deuxième chanson. Mais avant, mo zoli, mo dir Marie-Michel, merci. Et encore merci de ta participation sur cette émission. Comme tous les vendredis soirs, de participer. Encore un gros merci à ça. Et voilà, Sifoné Séga, nou ale Sylvain Kalicharan, Marie-Michel, c'est à toi. Ah, Johnny, voilà, on y va. Mo pou sikann tou lerin avek mo sega, triyang, maravann, met tchoula, pou exit to lekor. Lage dan bas, melanz an klavie, papa. bouze, to lerin kafriye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Oh, les twa ale, pa bizin ezite. Ayo, ale bouze, to lerin kafriye. San ki tous twa la, to pou zigile. Kan sa son la kares twa, mo bebe. Les twa ale, pa bizin to ezite. Ayo, roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Mwa sa mem mo pou gete twa la. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Roule mo baba, danse mo sega. Montre mwa kouma to roul sa kake. Al anba, anba, pous tipa tipa. To kone mo kontan get twa, seri. Sifone sega, pile sa sega. Mwa sa mem mo pou gete twa, koko. Avoye pou mwa, sakouye pou mwa. Mo sega pou fer twa danse. Et voilà, c'était bien sûr les propositions de Marie et Désiré. Non, pardon, Marie-Michel plutôt, excuse-moi. Alors, Marie-Michel, alors merci encore une fois d'avoir participé dans l'émission comme toujours. Et mo swete ki sa pou kontigne dans les semaines à venir. Et maintenant, nou al fer enn koukou à qui ? Ah, bah, Zosie Latchman. Salut à toi, Zosie Latchman. Mo swete to finn instal twa tre bien à écouter tes deux séga ki to finn avoye à suivre sur Séga Sans Frontières ce vendredi soir. Alors donc, avec Ram Juganath, bien sûr, Dintanana. Allez, on va aller tout de suite. C'est la première chanson demandée par Zosie Latchman. On y va. Tina mama miye, Tina mama miye, maru, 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 tulangane kamaru, tulangane kamaliginava. Tina mama miye, Tina mama miye, maru, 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 tulangane kamaru, tulangane kamaliginava. Otila e ola e la la, otila e ola e la la, otila e la, ola e ola e la la. Otila e ola e la la, otila e ola e la la, otila e la, ola e ola e la la. Koze nou ale. Et voilà, bien sûr, la première chanson demandée par Zosie Lachman, Ram Juganath, bien sûr, avec Din Tanana. Alor, mo swete ki finn apresie, linn diboute, linn met so zip, li pe danse, se siper. E la, nou pou al dikote de Rodrig, ki fer enn ti omaz a McDonald Farla avek enn ti medley de Banarin. Alor donk, Evander e Ralda. Alor donk, voilà, mo bizin dir Zosie enn gro mersi de so partisipasion dan set emision, kom touzour. E mo espere ki li pou kontign partisipe dan le semenn a venir. Alor, les nou al ekout sa toutswit. A twa, Zosie, e ankor enn fwa, mersi de ta partisipasion. On y va. Sa banane, be sa banane la. Abe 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 sa mamzel, sa madam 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 la. Ayo, nou zalou bwar sa. Ah, nou zalou Et voilà, bien sûr, c'était Evanda and Ralda. Et bien sûr, sur Musique sans frontières, de la chanson Le Medley est demandée par Zozi Lachman, ki mo dir li mersi et encore merci de sa participation sur Séga sans frontières. Et aussi, la, nou pou al tout directement du côté de l'Angleterre, dans le nord de l'Angleterre, avec les propositions de monsieur Gérard Péka. Salut à toi, Gérard. Mo swet volim monte à fond et instal-toi très bien à écouter la première qui nous vient de Michel Legris, Dalma, Dalma. Sa ti fam la, li mangoure, gete konpagni vini, li pran ti kouyere, li gete lor grenie, atilike, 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 atilike. Malake lavi, sa labe dan mouyako, atilike, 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 atilike. Mo mama, mo finn fin. Mo mama, mo finn fin. Sa ti dimande a finn akonpli. Mo mama, mo finn fin. Mo mama, mo finn fin. Sa ti dimande a finn akonpli. Charlie, yo, Charlie, aret bwar divin banann. Dan divin banann, ou a gagn bebe ti sousou. Charlie, yo, Charlie, aret bwar divin banann. Dan divin banann, ou a gagn bebe ti sousou. Dan ti konpran li, personn pa ti kone. Ler lami ti rantre lele, lor ki pou antwale. Dan ti konpran li, personn pa ti kone. Ler lami ti rantre lele, lor ki pou antwale. Sa ti fam la, li mangoure, gete konpagni vini, li pran ti kouyere, li gete lor grenie, atilike, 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 atilike. Sa ti fam la, li mangoure, gete konpagni vini, li pran ti kouyere, li gete lor grenie, atilike, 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 atilike. Malake lavi, sa labe dan mouyako, atilike, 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 atilike. Malake lavi, sa labe dan mouyako, atilike, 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 atilike. Et voilà, bien sûr, Dalma Dalma Atimike, et c'était bien sûr la première chanson demandée par Gérard Peka, qui fait participer. Donc, mo dir li mersi de sa participation, comme toujours. E mo espere ki li pou kontign partisipe dan le semenn a venir. Alor donk, vwala, mintnan, nou pou al zwe so deziem e dernie sanson de se swar de sa par. E biensir, il s'agit enn ti medley, non, enn ti, exkiz mwa, enn ti duo de Inona Kit e Marie et José Couronne. E mo panse Gérard pe kay isi so Lamour Pikan se swar. Alor donk, vwala, vwala. Lamour Pikan, on y va tout de suite. Encore une fois, Gérard Peka, merci de ta participation sur l'émission de Séga sans frontières. On y va. Premie fwa ki nou ti amoure, nou toulede dan difikilte. Parey letan maye sere, bizin zoli ke kot fami ete. Toulede fami pa kontan, ti bizin galoupe dan layann pikan, galoupe ariv pli divan, pou nou fer nou lamour dan pikan. Premie fwa ki nou ti amoure, nou toulede dan difikilte. Parey letan maye sere, bizin zoli ke kot fami ete. Toulede fami pa kontan, ti bizin galoupe dan layann pikan, galoupe ariv pli divan, pou nou fer nou lamour dan pikan. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike, pike. Malgre nou difikilte, zame nou napa finn separe. Toulede nou finn aksepte ki nou al viv nou lavi ater. Azordi dan nou ti menaz, nou toulede nou lavi ere. Ansam avek nou zanfan, samem souvenir nou lamour pikan. Malgre nou difikilte, zame nou napa finn separe. Toulede nou finn aksepte ki nou al viv nou lavi ater. Azordi dan nou ti menaz, nou toulede nou lavi ere. Ansam avek nou zanfan, samem souvenir nou lamour pikan. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan, li for, nou napa pou kite. Nou lamour pikan, li vre, nou koz laverite. Nou lamour pikan, li pike, ala li pik pike. Nou lamour pikan, li gran, sa li pa lontan. Nou lamour pikan. Et voilà, Gérard Peka, Ti amour picante, hein, Ti amour picante. Oui, c'est l'amour piquant ce soir, mes chers amis. Mo krwar sa zafer bon, hein. Bientôt mariage, hein. Alors donc, voilà. Merci encore une fois, Gérard, d'avoir participé dans l'émission de Séga sans frontières, ki la avek zot le vendredi soir. Et là, nou retourn sur Paris, nou dir bonsoir et bienvenue à Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. Mo swete instal twa tre bien, hein, a ekoute Séga, ou sinon, si to pa'nn instal twa tre bien, mo espere to'nn deboute, to'nn pare to zip, hein, pena swiye, pie ni, o pie ni, to pou dans enn ti séga pou nou. Non, non, non. Nou al enn tipe, nou al enn tipe pli romantik, kwa. Mo ti anvi dir ou, donk, voilà. Les nou al get enn kou madmwazel Caroline Jordan. C'est la première chanson demandée par Jocelyne Code ce soir. Jocelyne, mo ti anvi dir ou, voilà, c'est parti, c'est à toi. Akoz mo enn ti madam pa kapav koze. Mo ti anvi dir ou, misie, ki mwa pe panse. Ou pa ziz mwa dan enn move manier. Pou ki dimoun napa koz move koze. Kan mo get ou la, mo leker savire. Tou bann ti kou fatig mo lizie. Eskiz mwa, misie, mo ti anvi gard sa pou mwa. Pou ki oumem napa ziz enn ti madam. Mo ti anvi dir ou, mwa pe fier pou mo latet. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki fer mo lam danse. Letan ou get mwa, ou donn mwa giti-giti. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki dan mo rev, ayo. Mo ti anvi dir ou, mwa pe fier pou mo latet. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki fer mo lam danse. Letan ou get mwa, ou donn mwa giti-giti. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki dan mo rev, ayo. La, la. La, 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 la. Pou dir pa pou dir. Pardonn mwa, misie, si mo finn oze dir ou tou seki mo ti ape panse. Napa ziz mwa dan enn move manier. Ti nepli kapav gard sa dan mo leker. Kan ou akote, mo leker savire. Kan ou atrap mo lame, mo lekor tranble. Mo vreman kontan ki ou'nn pret mwa ou zorey. Pou resi dir ou tou seki mwa pe resanti. Mo ti anvi dir ou, mwa pe fier pou mo latet. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki fer mo lam danse. Letan ou get mwa, ou donn mwa giti-giti. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki dan mo rev, ayo. Mo ti anvi dir ou, mwa pe fier pou mo latet. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki fer mo lam danse. Letan ou get mwa, ou donn mwa giti-giti. Mo ti anvi dir ou, se oumem ki dan mo rev, ayo. O ti le la e, la e, la e, la la la. O ti le la e, la e, la e, la la la, ayo. O ti le la e, la e, la e, la la la. O ti le la la e lo lo, la e, la e, la la la. O ti le la e, la e, la e, la la la. O ti le la e, la e, la e, la la la. O ti le la e, la e, la e, la la la. O ti le la la e lo lo, la e, la e, la la la. Et voilà, bien sûr, Mo ti anvi dir ou, c'était la première chanson demandée par Jocelyne du côté de Paris. Donc, voilà, mais Jocelyne, mo espere li'nn dir twa, sa to'nn dir li, mo espere to'nn dir li, hein, mo espere to'nn dir li. Alors, donc, mo pa bizin demande ki to'nn dir li, me mo espere to'nn dir li. Alors, donc, voilà, merci. Merci de ta participation sur l'émission ce soir. Alors, nou res ankor enn sega a zwe pou Jocelyne. Alors, donc, sa, nou vinn du groupe Wimblows, Nissa Zouga. Et voilà, Jocelyne, merci, et encore merci de ta participation. Nou al enn ti kout diboute nou Nissa Zouga. Allez, c'est parti. Un, deux, trois, c'est à toi, Jocelyne. Nissa. Nissa Zouga. Sa ti tanto pa kone ki E vwala, bien sir, nou finn zwe la de ti sante demande par Jocelyne Cotte se swar avek Nissa Zouka. E zis avan sa, mo ti anvi dir ou. Alor donk, mo espere li finn dir li, hein. Alor donk, mersi ankor enn fwa a Jocelyne d'avoir participé dans l'émission, comme toujours. E mo espere ki sa pou kontigne dan le semenn a venir. E zot, si zot pa ankor partisipe, si zame zot finn partisipe dan lemision, zot kapav fer li apartir de se swar ziska zedi swar, zot gagn letan, avoy de ti sega. Ah wi, avoy de ti sega pou zwe sur cette émission. Zot kapav avoy li atraver, bizin avoy li atraver le WhatsApp, ki est le +44 78 81 76 42 34. Alors, c'est le +44 78 81 76 42 34. Sa nimero la, zot ena pou azout li lor zot WhatsApp, lerla zot kapav fer zot demann an mesaz, zot kapav avoy enn ti mesaz, dir, vwala, ou kapav zwe sa de ti sega la pou mwa vandredi swar sur l'émission de Séga sans frontières, et ce sera mon plaisir de le faire. Donc, voilà, la porte est ouverte, c'est à vous de participer. Alors, donc, mwa, mo pa kapav fer plis ke sa. Alors donc, mersi, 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 mersi bann ki'nn partisipe. La, nou pou al di kote, parski ena enn madam, pe atann avek so disel pima. Wi, li pe atann avek so disel pima, parski la, li anvi ekout enn zafer Karambol. Ah wi, Karambol de Jason Legis. Dan larout Karambol. Mo krwar madam la pe atann avek so disel pima. Elle s'appelle Zozi One. Merci à toi, Zozi. Merci, mo swet instal twa tre bien. Avek to ti disel pima dan to lame, avek to karambol akote. Alors, nou ale tout de suite à la première chanson demandée par Zozi One ce soir. On y vient, de Jason Legis, Larout Karambol. Larout Karambol de Jason Legis, sete la première chanson demandée par Josie One du côté de Canada, ki pe atann avek so lame plin disel piman pou li manz sa karambol la. Eh wi, mo espere ki li'nn regal sa tre bien, parski la, li'nn pare pou enn lanwit sega. Enn lanwit sega de Misie Jamaica, Olivier Maccabé, Yansley et Dominique Valiant, Burning Groove, bien sûr. Alors donc, et voilà. E mo dir Josie, mersi, ankor mersi de to participasion dan set emision. E aster la, nou pou fer twa pas enn lanwit sega. Alors donc, voilà, c'est parti, c'est à toi, Josie, on y va. Donn mwa mo ravann, mo maravann, mo triang. Burning Groove pe bate, to kone kot sega pou large. Al pran to biye, na pena boukou plas reste. Nou fini lao, mo dir twa nou bizin to koudme. Dan lanwit sega, laba bann laba get kalite. Ki to zenn, ki to vie, vinn laba, to pou vinn defoule. Si to anvi gro sega, vinn laba, mo ki to va trouve. Leritaz nou gagne, sa nou granpapa ki nou kite. Olide la e, ola e, olide la e. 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 Si to kontan sega, degaze vinn lanwit sega. Pena ras, relizion, nou sega li devan larmoni. Vini, vinn defoule, amize, sante, danse. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Nou rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Ayo. Olile la e, ola e, olile la e. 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 Aha. Anou amenn sega la pli lao. Pou zenerasion ki vini a gagn li. Fode pa nou bliye leritaz gran fami. Vini nou tou zordi nou amize an fami. Pou ena gro sega, pou ena lafaya. Vini defoul twa dan lanwit sega. Avoye sega. Otile la e lolo, otile la e lala, otile la e olo, lile la lile. Otile la e lolo, otile la e lala, otile la e olo, lile la lile. Sega nou rasinn, nou disan, nou fierte. Dan lanwit sega, kan ravann bate nou danse. Dominique avoye gro sega, nou danse. Olivier Maccabé, met tou la, nou kriye. Jamaica bate, tou dimoun leve pou danse. Yansley aroze, nou al dans sega lot kote. Olile la e, ola e, olile la o. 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 Dan lanwit sega, laba bann laba get kalite. Rasinn, nou kiltir ki pou zwe dan lanwit sega. Fode pa nou bliye leritaz gran fami. Sega nou rasinn, nou disan, nou fierte. Et voilà, bien sûr, nou finn tann li, zot finn tann li, sete enn ti sega ki finn anvoye par Josie One, mo espere ki li finn fer so lanwit sega, li'nn diboute, li'nn danse, li'nn sakouye. Et voilà. Et maintenant, nous retournons en France, nou fer enn coucou, bonsoir et bienvenue à, comment ça s'appelle ? Ruben Ivanandi, zot de ti sega la prezan, me avan mo al dir ali bonsoir et bienvenue, nou fer enn coucou à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna, bienvenue à travers le www. moradio.com. Alor, donk, vwala, nou pou ale toutswit avek premie sante ki Ruben Even Andy finn demande. Li finn demann enn ti sante de, kouma sa apel, interprete par Misie Clifford Labonne e, bien sir, kouma sa apel ankor, kouma li apele? Marie-Michelle Etienne, la chanson Promesse. Alor, donk, les nou al get enn ti kou ki promete, ki promes linn fer. Alor, donk, vwala. Misie Ruben Even Andy, c'est à toi. Promesse. Swa baya pou ti invite mwa, swa baya pou ti invite mwa, pou al dan kawal, pran kaval, telman ki ti ena bel sawal. Baya. Sa pa ti fasil pou mwa. Alor, alor, non, vwala, vwala, vwala. Sorry, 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 mes chers amis, nou rekoumans li, ki sa dir. Pa kapav fer sa, sirtou pou Ruben Even Andy. Nou rekoumans li. On y va. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa, sa pa ti fasil pou mwa. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa, sa pa ti fasil pou mwa. Pa ti fasil pou rann enn repons dan limedia, mo leker pe soufer. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale, ar tou so lamour, avek tou so promes. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale, ar tou so lamour, avek tou so promes. Mo pa defann twa kontan mwa. Enn zour mwa osi mo pou bizin rekontan, mo pou pran letan, mo pou swazire seki pa bon, mo pou elimine. Mo pa defann twa kontan mwa. Enn zour mwa osi mo pou bizin rekontan, mo pou pran letan, mo pou swazire seki pa bon, mo pou elimine. To lamour, mo koumans mo ti sap, mo pou amenn twa, siel fer to bokan. Twa baba, mo pou fer to leker vinn enn katedral pou toulezour, devan dan mo mour. Volonterman pou finn prizonie to leker. Pou toulezour, pou toulede, nou dan lazwa. Wi, volonterman pou finn prizonie to leker. Pou toulezour, pou toulede, nou dan lazwa. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa, sa pa ti fasil pou mwa. Toulezour to vey mwa pase, to dir mwa ki to kontan mwa, sa pa ti fasil pou mwa. Pa ti fasil pou rann enn repons dan limedia, mo leker pe soufer. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale, ar tou so lamour, avek tou so promes. Avan twa, ti ena enn lot ki finn tire, ki finn ale, ar tou so lamour, avek tou so promes. pou swazire, seki pa bon, mo pou elimine. Mo pa defann twa kontan mwa. Enn zour mwa osi mo pou bizin rekontan, mo pou pran letan, mo pou swazire, seki pa bon, mo pou elimine. Et voilà, bien sûr, Promes zwe, demande e zwe pou Ruben Andy, Ruben Ivan Andy ce soir. Alors donc ici, en même temps, on profite de l'occasion de faire un coucou et bienvenue à Christine Riker. Salut à toi, Christine, ça fait plaisir de te voir, comme toujours. Alors donc, voilà. Et bien sûr, mes chers amis, zot pe ekout lemision Séga Sans Frontières, kot zot kapav avoy zot de ti sega a zwe sur cette émission tous les vendredis. Ah, donc, voilà, à partir de 18 heures, nou koumanse, et 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice, tous les vendredis soirs sur moradio.com. E pa bliye, demin swar, mo pou rela avek zot, avek lemision de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye na pa tronpe. Alors donc, si zot anvi ekout enn ou de sega sur Kot Zot demin, zot bizin fer lapel telefonik sur le WhatsApp, ki zot konn tre bien d'ailleurs, c'est le +44 78 81 76 42 34. Voilà, sa se le nimero ki zot bizin servi pou zot avoy zot de ti sega. Zot de ti sega pou zwe sur lemision de Séga Sans Frontières e pou zot telefone demin sur lemision de Kot Zot. Kouma nou dir, tranble pa per, mouye na pa tronpe. Mwa, mo pou dan mo linz, zot kot zot pou ete demin swar? Alors donc, parski fer fre la, hein, pa pou sorti, pou res dan lakaz, pou sofe avek enn ti whisky, ouswa enn ti blan, ouswa enn ti roze, ouswa enn ti rouz, ouswa, je sais pas, peu importe, peu importe. Alors donc, voilà. Donc, nou pou kontigne la deuxième chanson demandée par Ruben Ivan Andy ce soir. Et nous vient de monsieur. Alors, j'ai oublié son nom, pa fer nanye. Mo'nn bliye ki so nom, kouma li apele boug la. Mo'nn bliye so nom tou. Mais c'est pas grave. Les nou zwe li. Mo Lasante. Ale, nou ale tout de suite lor album Sega Donn Sa. Ale. Ruben Ivan Andy, merci encore de ta participation. Mo Lasante. Seki ena bon lasante, pena per sa ek ladrog. Seki ena bon lasante, pena per sa ek laverite. Sa ki laverite, li laverite, sa li laverite. Sa ki laverite, li laverite, sa li laverite. Sa ki laverite, li laverite, sa li laverite. Waw, ekout sa, nom de la personne, mo kretien dan konbinezon, sinon lafini, pe lev lafaya, bann bouson ki ladan. Eh, non, frer, ti pe ladrog, pe detrir twa. Ekout mesaz. Ah, nom de la vini, eh, mem pe rod fer se pou tir twa ladan. Ekout sa. Wi. Et voilà, bien sûr, sa li laverite. Et bien sûr, li laverite, la santé, c'est quelque chose ki nou bizin pran soin. Nou ena bon lasante, nou pa gaspiy li avek kiksoz ki nou pa bizin fer. Alor, be, voilà, nou prezerv li. Et voilà, merci encore une fois à toi, Ruben Ivanandi. Bien sûr, nou finn ekout Promes de monsieur, comment il appelle, monsieur Labonne et mademoiselle Marie-Michel Etienne. Et bien sûr, Mo Lasante avec Jean-Marc Etienne, le frère de Marie-Michel Etienne. Alor, ti ena enn dimoun ti pe prese, li apel Lucien. Lucien One, li ti pe prese pou so sante zwe, li ena fer mwa pez enn bouton vit fe. Alor donk, mo al koumans zwe so sante ki li finn demande. Alor, mo dir, bienvenue à toi, Lucien. Mo swete finn instal twa tre bien. Parski la, nou pou amenn twa dan Kawal kan Kawal, avek Bayabou, bien sûr. To premie sega ki to finn demande ce soir a zwe pou twa. Alor donk, voilà, enn tipe pasians, li vini, li vini. Alor donk, voilà. Alor, Lucien, c'est à toi, Bayabou de monsieur, bien, to konn tre bien, Claudio Virarago. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa. Ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Letan Kawal pe sofe, tou dimoun kontan tap lame. Bayabou bous so lerin, li kriye ala mo vini. Letan Kawal pe sofe, tou dimoun kontan tap lame. Bayabou bous so lerin, li kriye ala mo vini. Lame ti pe servi, alouda avek res boul la. Kawal tabal ti pe bwar dile, bann bien sou. Bayabou, Bayabou, ki kalite do swete do bay? Get enn kou finn 2 er dimatin, ki kalite problem mo pe gagne? Ale, baba, me li dous. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Bien, ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Anvoy enn tabla dan Kawal, napa ti ena enn violon. Bayabou san konpran, li kriye akoz violonis. Anvoy enn tabla dan Kawal, napa ti ena enn violon. Bayabou san konpran, li kriye akoz violonis. E lamem tou dimoun pe get Bayabou kouma mirak. Bayabou tir so mouswar, swiy so labarb, manz so betel. Bayabou, Bayabou, ki kalite do swete do bay? Get enn kou finn 3 er dimatin, ki kalite problem mo pe gagne? Ale, pite kaou, pite kaou, Bayou. Yer ouswa Bayabou ti invite mwa. Yer ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Yer ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. Yer ouswa Bayabou ti invite mwa pou nou al dan Kawal kan Kawal. Telman ki ti ena bel sawal. Bayabou pa le retourn lakaz. kawal finn fini, tou dimoun leve pou ale. Faya pou tom dan kanal, lerla mem kraz so banal. Lerla mem tou dimoun pe get Faya pou kouma mirak. Faya pou tir so mouswar, swiy so dimal, manz so douler. Faya pou, Faya pou, ki kalite do swete do bay? Get enn kou, finn 4 er dimatin, ki kalite problem mo pe gagne? Ale, wi, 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 ma. Yer oswar Faya pou ti invite mwa. Yer oswar Faya pou ti invite mwa pou nou al dan kawal, kan kaval, telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Yer oswar Faya pou ti invite mwa pou nou al dan kawal, kan kaval, telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Yer oswar Faya pou ti invite mwa pou nou al dan kawal, kan kaval, telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Yer oswar Faya pou ti invite mwa pou nou al dan kawal, kan kaval, telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Yer oswar Faya pou ti invite mwa pou nou al dan kawal, kan kaval, telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Telman ki ti ena bel sawal, Faya pou pa le retourn lakaz. Et voilà, bien sûr, Baya Bou, premie sante ki finn demande par Lucien One, du côté de Canada. Voilà, mo espere ki sa finn fer li plezir, parski la, finn al ekout la deuxième prise. Mo bizin dir la deuxième prise de cette chanson. La première prise de Baya Bou, c'était en 1980. Et bien sûr, ti bann, ti bann, ouais, zot ti bann li. E la, zot finn refer la chanson, zot finn rekorize e zot finn revien avec cette version. C'est la deuxième version ki zot finn ekoute ce soir. Donc, ki dimoun tre koni, dimoun konn sa version la tre bien, bien sûr. Alors, donc, c'est la seule version, mais l'autre version, premie version ki li ti fer, ti bann pa ti kapav zwe. Et voilà. Alors donc, et maintenant, nou pou al tout de suite avec la deuxième chanson demandée par Lucien One, du côté de Canada. Li ena anvi ki so ti lipie fer rozet. Et voilà, mo espere ki zozi isi, so ti lipie fer rozet la. Alors donc, et voilà, Lucien, merci, encore merci de ta participation. Et mo espere ki to pou kontign partisipe dans les semaines à venir sur cette émission de Séga sans frontières qui est là tous les vendredis sur le www.moradio.com. On y va, Ti lipie fer rozet, Lucien, merci et encore merci de ta participation. sega ziska gramatin, peti dezene. Devire, devire kouma genou laou. So lekor li mari soup, lafason yalsa, yalsa. Vwazin bizin galoupe, fer bay louke vinn gete. Ale desann anba, ale remont lao. Gard dans sa pou nou la, montre nou ki to kontan sega. Ayo! Be roule, be roule, be roule mo dada o. Roule mo mama o. Lapousier leve, saler monte, kan to tann sa, ti lerin oblize roule. Be roule, be roule, be roule mo dada o. Roule mo mama o. Lapousier leve, saler monte, kan to tann sa, ti lipie bizin fer roze. Be roule, be roule, be roule mo dada o. Roule mo mama o. Lapousier leve, saler monte, kan to tann sa, ti lerin oblize roule. Be roule, be roule, be roule mo dada o. Roule mo mama o. Lapousier leve, saler monte, kan to tann sa, ti lipie bizin fer roze. Tonton, atann, serye la? Et voilà, bien sûr, Ti lipie bizin fer rozet. Et c'était les chansons de Lucien One du côté de Canada. Et encore une fois, merci de ta participation à Lucien. Et maintenant, nou retourn vers quoi? Kot nou pe ale la? Ay, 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 mwa, mo'nn bliye. Nou res Canada. Wi, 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 nou pou termine au Canada avec les propositions de Sandrine, ki mo dir li enn salut à toi, Sandrine, et aussi un salut à Denis. Alor, nou pou koumanse tout de suite la première chanson ki Sandrine et Denis finn dir mwa zwe pou zot ce soir. Alors, ça nous vient de monsieur Olivier Macabé avec Lakour Mama. Allez, nou ale tout de suite. Sandrine et Denis, c'est à vous. Mwa ki ti rakonte, mo ti gagn onte pou mo sant sega laba. Mo sega ki ti deroule dan lakour mama anba. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Et voilà, bien sûr, nou finn zwe la première chanson demandée par Sandrine du côté de Canada. E aster la, nou pou pous so deziem sante. Alor donk, mo espere ki sa pou fer li plezir a ekoute Marie Gladys avek Napa Pouse. Alor donk, voilà, me mo bizin dir Sandrine e Denis, mersi, e ankor mersi de zot partisipasion, kom touzour. E mo espere zot pou avoy mwa zot de ti sega. Elle est toujours la première à m'envoyer le séga. Dès que mo fini zwe pou li, li avoy lot. De suite. Et oui, suivi de monsieur Gérard Peka, bien sûr. Alors donc, voilà, merci encore une fois de ta participation, Sandrine, et aussi un coucou à Denis. Alors donc, Napa Pouse, nou ale tout de suite avec Marie Gladys, c'est à vous. Yer oswar mo tann laport tape, mo leve mo al gete, mo al gete, kisannla inn vini, papa piti la finn vini. Letan piti la li ti dan drapo, to pa ti kone sa to piti, get zordi so finn gagn lavi, aster ki to vinn vizite. Pouse li, sa ye. Premie li to ti bez avek lipie, deziem li to ti trap de lame, get zordi kan tou to roupi inn fini, to kouma mandian lor lari. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. Premie li to ti bez avek lipie, deziem li to ti trap de lame, get zordi kan tou to roupi inn fini, to kouma mandian lor lari. To ti ena larzan, to ti ena dibien, tou to finn partaze. Azordi ler to retourn zero, aster to dimann sarite. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. Ti ena dimoun kan tou tan pase, zot dir gran misie la pe ale. Ti ena dimoun pa konn to zanfan, zot dir saritab lor lari. Tou lamizer ti ena pou pase, an mo kad piti mo zorye. Azordi ler to inn vinn misie, aster ki to vinn vizite. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. Napa pouse mama, pa pouse, pa pouse mo mama, oh, donn letan, enn ti mama, mo ena de parol pou koze. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. O ti la e, o la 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 e, o ti le, o la i le, o la e, o la la e, o ti le, o la i le. Et voilà, bien sûr, Napa pouse. Marie Gladys, c'était les deux chansons demandées par Sandrine du côté de Canada. Merci d'avoir participé dans l'émission comme toujours. E mo swete ki zot pou kontign partisipe dan le semenn a venir e zot kapav avoy zot sega apartir de ce soir ziska zedi swar. Zot gagn letan ekrir zot de ti sega e avoy li atraver lezonn de Mo Radio. Alor donk, non, se sur mo WhatsApp plito, exkiz mwa. Alor, sur mo WhatsApp, zot gagn letan avoy li lor mo WhatsApp. E biensir, se le +44 78 81 76 42 34. E pou demin swar, sur lemision De Kot Zot, si zot anvi ekout enn ti sega ou de, ou mem zot anvi fer enn ti dedikas pou enn laniverser, pou enn maryaz, pou ninport kwa, petet enn fiansay ou enn, je sais pas, kapav osi enn batem, premie kominion, je ne sais pas. Alor donk, se a zot de telefone, zot bizin telefone demin swar, pe inport ki zot pou demande, zot bizin telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Sa, se biensir le regleman. Si zot ekrir li lor chat, nou pa pou zwe li pou zot. Zot bizin telefone e fer lademann live and direct atraver lezond sur le WhatsApp, ki rien a peye, se gratwi. Alor donk, se le +44 78 81 76 42 34. Sa, se pou demin swar. Alor donk, pou vandredi prosin, e avoy mwa zot de ti sega apartir de mintnan, zot gagn letan ziska zedi swar, le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega a zwe sur lemision de Sega Sans Frontières atraver lezond de moradio.com. Vwala. Alor, mintnan, nou pou kontigne ziska anviron enn demi-er ankor. E nou kontigne, ki zot dir, nou pou termine a 22 er sur Londres e 23 er sur Lerop. Nou kontigne avek sa ti sega la. Mwa, eski mo rapel sa? Eski zot rapel sa? Mo pa espere zot rapel li, mo espere ki zot rapel li, an. Alor, donk, li pa pe zwe, kifer? Ki so rezon? Ki so rezon li pa pe zwe? Sa ki mo anvi kone. Be, mo pa kone kifer li pa pe zwe, an. Ale, donk, li pa pe zwe, be, nou bizin fer li zwe, ki arive? Mister J, ki arive? Zafer la pa pe zwe. Enn ti problem teknik kelkepar, mo gete enn kou ki arive la. Zafer la pe bate, wi. Ah, mo'nn konpran, mo'nn konpran, mo'nn konpran, mo'nn konpran. Ale, nou rezwe li, nou rekoumanse. An, nou konpran kot ti erer la ete. Wi, kouma enn teknisien, ou kone ki ou pe ale. Ale, on y va. Eski zot rapel sa? Eski zot konn le chanteur? Eh wi, mo sir zot konn li. Eh bien sûr, c'est Lolita. Eski zot konn le chanteur ki sant? Si zot kone, ekrir li, an, zot kapav ekrir sa la, pa bizin telefone. Et voilà, nou dir enn bienvenue à Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Bienvenue à travers les ondes. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek enn ti tango Titi de Roger Clancy. Eski zot rapel sa? Eski zot rapel sa? Mo sir zot rapel li, hein. Tango Titi, hein. De mwa apre bal zariko, Titi sort lopital, li'nn bien gayar li. Tande, tande, tande. Li'nn bliye so ti koreksion, li ankor touzour parey, li ankor galan li. Ay, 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 ay. Me aster kot li ale Mimi, zile palto krwaze, li met dan zar li. Vremem, vremem, vremem. Li rod ti madam divorse, pou li met dan kare pou li danse. Li dir mo mem Titi, get mo figir, je pa kom astesi. Je suis Titi, je t'aime, c'est sûr, apre mo pa tro sir. Dimans apre lames 10 er, Titi pa rant kot li pou li al bare li. La li get tou 35 pase, ou konn so spesialite, li get 38 plis 2. Parfwa li zwenn enn laz pase, ki ena inpe fefe, li pa les apel li. Me kan matant dir li misie, bizin avoy lantre, bizin serye. Li dir mo mem Titi, keske ou dir? Ou pa konn. Eh oui, bien sûr, zot pe ekout Séga Sans Frontières ki la avek zot tou le vandredi swar à partir de 19h, pardon, 18h sur Londres, 19h sur l'Europe, 22h sur l'île Maurice, et bien sûr, de bann ti séga à la demande ki pas dan sa emision la. Et là, en ce moment, zot pe ekout Tango Titi de Roger Clancy. Eski zot kone ki lane sa? Aha. Madam Titi finn al konn sa, li al rod so frer Artir, sa enn fezer sa. Madam Titi plegn so mizer, li dir Titi kourer, li dominer li. Artir al dan lakaz Titi, pou li al koz ar Titi, pou li dres papie li. Li dir Titi, ekout mwa bien, to pa ret fer malin, mo pou koup twa. Titi dir li, mo mem Titi, je besoin dans le vent. Sa mem dernie parol Titi, so zafer dan koudvan. Ayo Titi, ki to finn dir, aster get to figir. Ay, ay, ay. Titi, Titi, to ti tro sir, aster to'nn mas dezir. To va ret fer galan, to va ret fer galan. Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa rantre. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Get kouma lontan nou lamour ti sinser. Wi, zot ti tann malonet ar mwa. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Mo ale, mo ale, mo ale gate. Mo ale, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Mo ale, mo ale, mo ale lavi. Mo ale, mo ale, mo al pou touzour. Kot to pou tann mwa, to larm bizin koule. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Ay, ay, ay. Mem mo santiyon pou konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. Hey! Hey! Wi, mo ale, mo ale gate. Wi, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Wi, mo ale, mo ale lavi. Wi, mo ale, mo al pou touzour. Zame mo ti pou krwar ki to pou fer sa ar mwa. Wi, azordi zour to finn kas mo leker. Zame mo pa ti panse ki to pou fer tret ar mwa. Al realize ki to finn fer ar mwa. Kot to pou tann mwa, to larm bizin koule. Kot to pou ete, to bizin pans mwa toultan. Pli zoli ki mwa, me to pou zwenn ankor. Parey kouma mwa, napena segon gate. Mo ale, mo ale, papa. Mo ale, mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Mo ale, mo ale, mo ale gate. Mo ale, mo ale, mo al pou touzour. Mem dan katalog, to pou al rode pena. Mem mo santiyon pou konsole pena. Al realize ki to finn fer ar mwa. To finn kas mo leker, mo pa pou dakor ar twa. E biensir, larm, to larm pou koule. Mo ale gate. A Roland Fatim. Mo ale, to pa pou trouv mwa ankor. Ah non, c'est pas une nouvelle version. Non, non, c'est une version des années 90, ça, hein. Ça fait longtemps, hein. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Et bien sûr, zot finn ekout cette version, donc c'est pas une nouvelle version, c'est une vieille version. Alors, ena enn nouvo version ki mo pa ankor zwe, petet mo va zwe li, petet mo pa zwe li, mo swazir sa version la, parski ena enn ti tous de reggae quelque part dedans ki est bien. Alors donc, voilà, c'est pour ça ki mo zwe sa. Mais c'est pas une nouvelle version. Non, non, non. To an retar, to an retar. Enn sali a Yoni, Yoni Sauterel, Yoni Sauterel, to'nn rat to sante boner, hein, nou ti pe zwe li, Jalousie, avec un monsieur Joseph Sinon, mais voilà, mais c'est pas grave. Enn fwa, li'nn zwe. Alors donc, voilà seki nou bizin fer. Nou pez sa ti bouton la, dans kouma to le, nou ale avec un monsieur, comment il s'appelait ? Monsieur Julien Verlop. Fason ki to pe dans sa, lerla mem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, lerla mem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, mwa lamem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, mwa lamem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, mwa lamem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, mwa lamem mo pou donn twa sa. Anba, anba. Ah, zoli ti Anita, lafason ki to pe dans sa, mwa lamem anvi dans kole. Wi, zoli ti bebe, lafason ki to roule, mwa lamem mo pou donn twa sa. Anba, anba. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Eve, Eve Laurore. Salut à toi, Eve. Et bien sûr, vous écoutez Séga Sans Frontières sur le www.moradio.com. Et là, avec zot tous les vendredis à partir de 18h sur Londres, 19h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et oui, bien sûr, nou nasion arkansiel. E vwala, bien sir, kouma zot tann sa son la, zot kone, se lafin, hein, de Séga Sans Frontières atraver lezond de www.moradio.com. Mo swete ki zot finn pas enn tre bon moman avek mwa se swar e sirtou zot finn ekout zot bann ti sega ki zot finn avoye a zwe sur cette émission e ki mo, dayer, mo bizin dir enn gro, gro mersi a Rosie Rabo, Jamaica, J Blanc Chérif, Patricia, Mame, Marie Désirée, Marie Michel, Josie Latchman, Gérard Peka, Jocelyne Cotte, Josie Wan, Ruben Even Andy, Lucien Wan e Sandrine. Mersi a zot. Donk, vwala, si zot anvi partisipe, zot kone ki zot bizin fer. Bann regilie, zot abitie avoy mwa zot de ti sega apartir de mintnan ziska zedi swar, se le dernie moman ki zot kapav avoy mwa zot de ti sega a zwe sur lemision de Séga Sans Frontières, ki la avek zot tou le vandredi swar apartir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe e bien sir a 22 heures sur l'île Maurice. E mwa, bien sir, mo prosin randevou atraver lezond de moradio.com, ce sera demain soir. Ah oui, et sur l'émission de Kot Zot, à partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye pa tranpe, mwa mo pou dan mo linz, zot kot zot pou ete, mo swete zot pou branse atraver lezond de Mo Radio pou lemision de Kot Zot. E si zot anvi ekout enn ou de ti sega sur lemision de Kot Zot, sa ki zot bizin fer, zot bizin telefone lor WhatsApp, ki le +44 78 81 76 42 34. Zot telefone, lerla zot kapav demann zot enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute. Alor donk, mes chers amis, swa la, swa prezan, parski mwa, mo pou la, mo pou prezan demin swar sur le www.moradio.com. Me avan mo kit zot, mo dir zot enn gro, gro, gro mersi pou zot fidelite anver moradio.com, zot fidelite anver lemision de Séga Sans Frontières e zot fidelite anver mwa-mem, Mister J. E sur se, mo dir zot bye bye, bonne nuit et à demain soir. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.